Bon tardi y feliz dia na boso tur cu ta tende mi. Mi kier a splica boso algo. Awe dice aki mi mes ta bay bay cumpra sikiera binti euro di bitcoin. Dicon? Bon, bo mester ta blind mi ta kere pa bo mira cu bitcoin mester ta un co cu bo no ta mira cu bitcoin ta un co cu bo por invester den dje. Ami ta mir'é i ami ta bai hasié. Si bo ke keda, si bo ke bai dilanti, di hasié ami ta bisa bo. Si no, keda kaminda bo ta anto para mira kiko ami ta hasi ori. No pidi mi tep ora mi bin restaurant bin kumpra koi bebe òf kome esei ku bo sa hansi. Kòrda mi a bisa bo, tur hende dies òf binti florin mes ta yega, mi a bisa bo, binti florin ta yega pa bo por kumpra. Sikiera dies be dies no tiende tiende of honderdste bitcoin pero e koi ta subi un be y bo lo mira bo frutanan pesey mi ta bisa bosan ban ban investir den bitcoin un rato no ta kosta bo binti euro koi ke ta binti euro Bon, Kòrsou ku bo ta bisa sea kuarenta, sinkuenta florin, pero bon bo investera e bo te e ta mas mihó ku bo bot'é na banko. Na banko bo ta ta ki kuantu por shento bo ta haña? Anto ku manera Trump ta bezig ku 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 China ei, hopi hende ta premirá un resesie atrobe, ke si un krisis ekonómiko atrobe ku tur hende ta pèrdè sai na banko ku kiu kiu. Awor ki bo ta preferá, pèrdè na banko ku sin ta pèrdè na nada òf invester ku bo por gana algu? Bo worde mi, ami ta masha papia si, mi ta gaña bo, pero esei mi ke splika bo den korto, hasi algu ku bo sèn pa e sèn por traha sèn. Esei ta kos. Sèn tin ku traha sèn. Na banko bo sèn no ta traha sèn. Bai puntra, bai wak. Bo buta mil euro na banko, fin ai kuantu sèn bo tin ahi bek? Ha? Awor e un por shento ei laga no bisa si ta mil euro ta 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 bo haña si bo haña shen euro. Pero no e shen euro ei bo no ta bai usa. Buta e shen euro ei. Kue e shen euro bo tene na bitcoin, enton bo ta mira apart di mil euro bo ta wak si e shen euro of e mil euro a traha mas yen na fin di aña. Esei tambe mi mi ke bisa bo asi. Bo tin sèn na banko si oke mi ta ya bo ke hasi esei bo ke hasi pero ami ta bisa bo bo ta mil euro na banko shen euro na bitcoin enton wak kua di nan ta subi mas lihe of kua di nan lo bo bo ta subi kuné. Esei mi sa bo, si bo tin yen komentario of kiu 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 wanta bo komentarionan i soña kuné. Ami ta bisa bo atrobe, inverter den bitcoin bo ta haña un kos bek, no ser bobo. Kuantu bo ta pèrdè? Atrobe mi ta bisa bo bin tin ok tin un website skrill skrill. S-K-I S-K Skrill S-K-R-I-L-L Si, mi sinta bon alto Mi ta bon alto mi ta sinta aki Dice ki mi ta bai investi den bitcoin bon alto Pero mi ta bisa bo si No hasi koi kan No kere koi alto koi kans Bai subi riba Skrill ta un bon site ku bo por subi Paso Ora ku bo ta via nan, bo ta tuma bo sèn bèk awor, bo por lanta bo sèn bèk awor. Tin hopi site nan ta kobra bo por shento, esei tambe bo sa tin ku wak. Ora bo ta deal ku bitcoin bo tin ku wak kua site bo a bai, for di kua programa bo ta bezig kuné pa kumpra kumpra bo bitcoin pasobra tin yen lugar ta bende bitcoin ku ta scam bo ku kone pero eseinan di mes p'esei mi ta bisa bo bai skrill tin coinbase pero coinbase ta unu ku nan ta kobra hopi por shento seis por shento segun mi pa bo ora bo ta cash out bo komprende mi enton no ta kumbini bo ami ta bisa bo wak tur kos ku bo hasi eigenlik mes Bo tin ku wak pa bo tin ku paga ménos pa bo hañ'é. Bo ganashi mester ta keda mas grandi. Bo bo kita for bo ganashi bai paga nan. Bo no reme niun den nada. P'esei mi ta bisa bo ku spar na banko mas problema so bo por haña bo, mas dolor di kabes. Kòrda ka pasa dies, dies piko aña pasá ei. Bo komprende mi? Si. Masha hende por ta bo tambe a bere sèn. Ki bo ke hasi? Bo ke bolbe pèrdè sèn atrobe? Asina. Anyhow, bai riba Skrill ento traha bo profil ento wak esei tambe hopi hende no sa kon ta kumpra bitcoin wak tin awor aki bitcoin a bira bon ku via banko mes bo por kumpra bitcoin bo por por ta na Kòrsou mes tin un un plek un luga ku bo por kumpra bitcoin na cash Bo mama tin yen manera, pero volg mi riba YouTube mi ta bai buta un par di kos pa bo sa mira kon ta bai buska o haña bitcoin ebou na Kòrsou. Pero ami mes ta bai wak un manera ku mi mes por yuda bosonan tambe ebou ku bo sa por keda kla kumpra bitcoin. Pero segun mi bo mester por kumpr'é na Kòrsou tambe. Un bu fácil ta un banco bo mester tin, download e app di Skrill y kla bo ta cumpra bo bitcoin dies euro, dies florin, mi sa cuanto dies florin ta sali pasobra mi curso bo ta na euro akinan aki. Pero bay wak bo tambe por wak, bo come purbe bo wak enton atrobe mi ta bolbe bisa bo, atrobe mi ta bisa bo, bo ta buta 22 euro, 22 florin sorry, 22 florin. Pa bo san di Kòrsou, bo ta 22 florin, ta 10 euro, i a kaba bo tin een tiende òf te een honderdste bitcoin. Bo komprende mi? Een pil, een plus. Bo komprende mi? I despues tempu bo ta keda mira ku e ta krese òf si e muri, pero 10, 20 euro no ta nada ruman. Man serio si no ku no ta nada tambe, pero 10, 10 euro no ta nada, 20, 20 florin no ta nada pa bo gok riba algo ku bo por gana, toh? Bai purbe bo ta mira, ami ta bai sigui, ami ta sigui, haltu o no haltu mi ta sigui, abo ke bo sinta wak mi, bo komprende mi? Ami si sa, mi ta kere firmemente ku mi ta bai logra, bo komprende mi? Mi ta wak bo, esei so mi kere bisa bo pa awe. Dui.